Arkadaş dedi ki gel sana timsah göstereyim. Dur bir dakika. Evet. Abi dedi 10 kişi öldü burada. 10 kişi timsah saldırısından vefat etmiş. Bu kardeşimin bildiği insanlar timsahlarla beraber burada yaşıyorlar. Dünyanın bir ucundan bu videoyu size ulaştırmama katkı sağlayan sağlıklı su arıtma cihazı Aura Sebilon sponsorluğuyla başlıyoruz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Dünyanın en küçük ama dünyanın en zengin ülkelerinden petrolü bulunduğu için paraya para demeyen, şeriatla yönetilen, sigaranın, alkolün yasak olduğu Brunei'den hepinize selamlar. Bugün bu videoda Brunei'nin Yüzen köyüne gideceğiz. Şu anda gittiğimiz köyün adı Kampong Ayer. Bu köyde güzel bir yürüyüşe çıkacağız. Arkadaş da diyor ki burada maymunlar var. Sana maymunları göstereyim diyor da. Bu tekne turuyla karşıya bir Brunei doları ile geçiyorsunuz. Yani 33 liraya. Thank you so much my friend. Ve köye adımımızı attık. Suyun rengi gerçekten timsahlar için bulunmaz bir nimet. Abi timsah burada avlanmayacak da nerede avlanacak yani? Abimiz ağı attı. Bakalım ne çıkacak? Küçük bir hareketlenme oldu. Bakalım abimiz o balıkları yakaladı. Wow wow wow. Nehir balığı. Yeah. Do you know Turkey? What do you know about Turkey? Many information. Have you been Turkey? No. No. Abimiz Türkiye'yi biliyormuş. Bakın yengeç de var. Bu zehirliymiş. Okay, it's hurting. Yes. I got it. Baba bayağı zehirliymiş. Dikenleri var zaten. Hani öldürür mü dedim, yok dedi ama eline batarsa canını çok yakar dedi. What's name of the fish? Kitang. Kitan. Yes. Kitan. Bu balığın adı da kitan balığıymış arkadaşlar. Çok lezzetli diyor. All my life, 60 years old. 6 maşallah, you are young. Huh? You are young. But my teeth are big. It's okay, no problem. I'm smoking. Smoking. Yes, that's But why. but it is allowed smoking here? That's a lot. Not allowed. Just sometime. Sometimes. Okay. Drinking alcohol. alcohol, no. No allowed, right? I'm Muslim, no allowed. Not allowed. Smoking water, no. Okay. Just here. Okay. Burada arkadaşlar alkol yasak olduğu için abimiz de sadece sigara içtim diyor ama bu etrafta içmiyorum diyor. Yani kendisi anladığım kadarıyla özel muhitinde içiyor. O yüzden dişlerim döküldü diyor. Yüzen köyde ilk dikkatimi çeken muhtemelen daha önce burada evler vardı. Yani bu kazıkların üzerinde ama ya yanan evlerden bir tanesi ya da yıkılan evlerden bir tanesi. Dikkatimi çeken bayağı bir çamurlu olması ve tatlı da bir böyle ve etrafta kir var. Bu nehir biraz kirlenmiş. Yani çünkü böyle yüzen köylerin aslında handikapı da yani sağlıklı bir altyapı sistemi yok. Yani adam zor çünkü altyapı sistemi kurması, elektrik sistemi kurması. O yüzden de böyle problemler oluyor. Özellikle kanalizasyon giderleri konusu bir tık sıkıntı oluyor. Yani ben Tayland'da da işte diğer Güneydoğu Asya ülkelerinde de gözlemlediğim yüzen köylerin kanalizasyon sistemleri direkt cups aşağı doğru düşüyor. İnsanlar şu anda sadece balık avlıyorlar ve taksicilik yapıyorlar. Balıkçılıkla geçiniyorlar. Buranın işte güneş panelleriyle ışıklandırma sistemleri var. Güneş paneli kullanılıyor. Bugün şansım eğer açıksa size şu ilerideki müzeyi göstermek istiyorum. Eğer değilse de yapacak bir şey yok. Halk şu anda hem balıkçılık aynı zamanda da turizmle ilgileniyor. Çünkü genellikle Brunei'ye geldiği zaman insanlar önümüzdeki abiler gibi bu yüzen köyü ziyaret ediyor. Yollar falan bayağı güzel. Yani özellikle beton dökülmüş, yola asfalt gelmiş. Yani geniş, güven de veriyor. Sallanma vesaire falan da yok. Burayı araştırdığım zaman dünyanın en büyük yüzen köylerinden bir tanesi olduğunu gördüm. Yani rivayet o ki işte 30 bin insan eskiden buraya yaşıyor. Tabii sonra karaya geçilince ki daha önce Brunei halkı bu yüzen köylerde yaşıyor. Sonra hükümet tabii ki karaya çekmeye çalışıyor insanları. Tarıma yönlendirmeye çalışıyor. Çünkü burada tarım alanı yok. Sadece balıkçılık var. Derken bir kısım insan gidiyor ama bazı insanlar hala bu yüzen köylerde yaşıyor. Hani belki aklınıza gelir yani neden? Yani karaya gitse orada şartlar, imkanlar daha farklı, daha güzel. Ama bu insanlar da bence özünü bırakmak istemiyorlar. Çünkü onların hikayesi burada başladı. Bizim için çok anlamlı olmasa da hani böyle deniz üzerinde yaşamak belki. Onların bütün
işte doğumu, çocukların ilk sevişi, belki çocukların ilk kucaklarına alışı bebeklerini, ilk aşık olmaları, birilerini kaybetmeleri, birilerini kazanmaları hep burada yaşandı. O yüzden onların olay örgüsünde, hikayesinde buralar anlamlı. 14. 17. yüzyıla gelindiğinde Brunei Sultanlığı burada yaşıyor ve Avrupalı kaşifler buralara geldiği zaman tabi onlar da keşfediyor. Bakıyorlar dünyada ne var ne yok, nerede hangi kaynak var. O şekilde raporluyor ve diyorlar ki burası Güneydoğu Asya'nın Venedik'i. Burayı Venedik'e benzetiyorlar. Suyun içerisinde olduğu için. Etrafta birkaç uyarı var. Size o uyarıları da göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi de şimdi tam karşımda. Hani size dedim ya burada timsahlar yaşıyor diye. Bakın burada bu şekilde timsahların olduğunu belirtmişler. Düşme demiş, kayma demiş. Çünkü düşüp kayarsan yani alt taraftaki timsahlara yem olabilirsin. O yüzden bisiklete binmek, kayla gitmek falan yasak. Suyun seviyesini ölçebilecekleri bir alan var. Bakın şu anda karşı taraftan da suyun seviyesine bakıyorlar. Böyle bir alan yapmışlar. Yukarıda da gözetleme kulesi gibi bir yer var. Bunları da yapmak zorundalar. Tabii bir etrafı görmek için güzel bir lokasyon. Bunun yanında burada çıkan yangınlardan dolayı. Arkadaşlar daha 3 ay önce yine burada bir yangın oluyor. Genelde yangınlarda işte elektrik akımından dolayı oluyormuş. Yani insanlar kabloları, işte ahşabın çok olması, direğe doğru bir şekilde bağlanamaması ve oradan çıkan kıvılcımla yangının çıkması, bu tarzda yangınlar oluyor. Bakın şu an buradayız. Kültürel Turizm Galerisi burada. Colorful House, renkli ev demişler bu tarafta. Ne demiş? From Crackers Maker. Burada bayağı bir büyük arkadaşlar yalnız ha. Pottery House, ibadethane var. Bakın ne demiş? Arkadaşlar penaltı, no smoking demiş. Eğer sigara içersen $300 cezayı ödersin arkadaş. Uyarılara baktığınız zaman veyahut da kapı girişlerinde hem Latin alfabesi var. Aynı zamanda Arap alfabesi de kullanılıyor. O da şu andaki sultan işte şeriatı zaten kabul ediyor. Şer'i hükümler son zamanlarda yeni kuralları da ekliyor. Özellikle işte idam falan getiriliyor. Belli konularda fiziksel cezalar var, el kesme vesaire. Bunun yanında eşcinselliğe kesinlikle musamaha yok. Bunun ağır cezaları var. Böyle yazıyordu. Şimdi içeri girelim bakalım. Arkadaşlar Kampong Ayer'de kültürel merkezine de girmiş bulundum. Çünkü neden? Çünkü burada bu tatlı arkadaşlar var. Uşağım senin memleket nere? Yaba Dağı'nın burnuna bak. Arkadaşlar Brunei'nin benim şive kaydı Brunei'nin tatlış sembolik maymunlarından bir tanesi. Bu arkadaş Proboscis Monkey olarak geçiyor. Burada kültür evinde de ya bu tarz yerler insanlara belki çok hoş gelmiyor. İnsanların canı sıkılıyor vesaire. Ama abi enstrümanını görüyorsun. Veyahut da topraktan nasıl çömlek yaptığını görüyorsun. Kullandığı eşyaları görüyorsun. Sultanı görüyorsun. Abi sultan her yerde. Küçük bir ülke. Ve baksana abi sultanımız 80 yaşında ama 80 yaşında demezsin. Bakın burada mesela Genelkurmay Başkanı muhtemelen. Burada da Genelkurmay Başkanı. El işleri. Şurada oynadıkları bir oyun var. Bak abi hasırın üzerinde oturuyorlar. Burada oyunlarını oynuyorlar. Nasıl ilmek ilmek işlemişler. Yani bence buraya da birkaç dakika ayırmak istedim ki şöyle gözümüzün önünde canlansın burası. Bir önceki videoda bir şey bahsetmiştim. Dedim ki evet biz de bazen internetten araştırıyoruz, diyoruz ki o arkadaş şu yasak, bu yasak, şunu yaparlarsa şöyle asarlar, böyle keserler. Ondan sonra o ülkeye gidiyorsun, bakıyorsun abi uygulamada öyle bir şey yok. Adam gayet burada balık tutuyor. Hello my friend. Hello, How are you? I'm fine. Good. Fishing? Yeah. Okay. Have a nice day. Yeah, thank you. Şekil olduğu gibi. Diyorum ya hani burası şeriat ülkesi, burada işte şu yasak bu yasak. Evet yasaklar var ama bu yasaklar şey gibi oldu ya, bu yasaklar çiğnenmek içindir. Tabii ki kimseyi özendirmeyeyim ama kaç tanesi uygulanıyor? Biraz adımlayalım. Burada colorful, renkli bir ev dedikleri bir ev varmış. Orayı göreceğiz. Burası da yanan evlerden mi acaba? Hello my friend. Bir önceki videoda bahsettiğim dünyanın en büyük 3. adasındayız. Borneo Adası. Bu adayı 3 tane ülke paylaşmış. Bunlardan bir tanesi de benim bulunduğum Brunei. Burada Dusun kabilesi var, Bisaya kabilesi var, Kadayan kabilesi var. Yani farklı kabileler var. Bu kabilelerden Dusun kabilesi arkadaşlar headhunter yani kafa avcısı.
eskiden bu kabile savaşlarında veyahut da düşmanla savaştıkları zaman insanları öldürdükten sonra kafa taslarını kapılarının önüne asarlarmış ki bak ben onu geberttim. Ahanda eserim kapının önündedir. Bana bulaşmayın. Bu tarzda bir mantıkla böyle hareketlere girerlermiş. Buradaki insanlardan böyle bir şey beklemezdim. Benim gözümde çok ılımlılar ama demek ki damarına bastığın zaman o da bunları yapabiliyormuş. Burada da abimiz ağı gelmiş. Selamünaleyküm. How are you sir? Good. Yeah, thank you. Şey garip yani hani burada balık tutmak yasak demişler de muhtemelen turistler için filandır yani. Buranın yerli halkı zaten balıkçılıkla geçiniyor. Hani desen burada yine baktığın zaman turizm var diyorlar ama abi turizm ne kadar olacak ki burada? Ve o asfalt yoldan tabiri caizse tali yola giriş yaptık. Asıl yol burası işte arkadaşlar. Asıl köye şimdi giriş yapmış bulunduk. Selamünaleyküm. Yeah. Hello, how are you? Good, thank you so much. You are from here? Yeah, I'm from Nayang. You born here, this village or not? My village is Juniperhood, but this one is from my grandparents. Grandparents. Yeah. This one is This one is colorful. What is your name? Umi. Me. Umi. Umi. Yeah. My name is Meli. Okay. Nice to meet you Umi. Nice to meet you too. Have a nice day. You're welcome. Bak genelde böyleler. Güleş kardeşim benim. Tebessüm ediyor, yüzü gülüyor. Veyahut da hayatta ayna gibi arkadaş ya. Sen insanlara nasıl bakarsan insanlar da biraz sana öyle bakıyor. İstisnai durumu vardır muhakkak. Yani sizin iyi bakıp size kötü gözle bakanlar da vardır. Ama olayı şahsi algılamamak lazım. O konunun sizle alakası yok. O insan hep kötü bakmak istiyor. Buradaysa insanlar genellikle benim gözlemlediğim ya zaten Endonezyalıları duymuşsunuzdur. Malezyalılar da aynı şekilde. Bu insanlar birbirine yakın kültüre sahip. Genelde güleş insanlar böyle şey duymuşsunuzdur yani. Ben Endonezya'ya gittim, Bali'ye gittim. İnsanlar çok mutlu, çok güleç yüzlü. Gerçekten benim gözlemlerim de öyle. İnsanlar geneli tebessüm ediyor abi. Yalnız telefonu çıkartırken, cebime koyarken falan insan ister istemez bir tereddüt duyuyor. Ne güzel ev yapmış ya. Yani düşünsenize farklı farklı evler var. Ama burada yaşayan her kimse farklı bir iç dünyası var bence. Evini böyle sarıya boyamış. Sakat, bazı yerler gerçekten çok sakat. Bak oradan birisi ya duş alıyor ya tuvalete giriyor. Şıpır şıpır aşağı düşüyor. Ve bir tık kirli geldi ya. Burada mesela hayvan dışkıları var. Kedi dışkısı muhtemelen. Karaya ayak basamadıkları için buraya dışkılamışlar. Arkadaş bazı yerler gerçek anlamda çok sakat. Hani böyle ben yürüyorum falan ama bir anda ayağım takılıp düşebilirim. Size burayı göstereceğim derken timsahlı suyu boylayabilirim yani. Demek ki burada adam kendi yumurtasını, tavuğunu bu şekilde yapıyor. Evlerde klima var, elektrik var, tekneler, balıkçılık, ağlar. Gidelim şöyle, dönelim doğaçlama. Kafanın estiği yere doğru git bakalım Melih. Ne çıkacak? Sadece dikkat et. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Abi şurada bir şey oynuyor ha. Yani acaba şey yapsam ayıp olur mu ya? Sanki bir şey çekiyor bunu ha. Sanki balık gelmiş de. Hello. What is this? Is a fish? Selamünaleyküm. How are you sir? Good. Where you from? Türkiye. Muslim. Müslim. Yeah. Okey. Bay bay. Abimiz burada. Balık var mı diye baktım da arkadan da abimiz dedi neye bakıyorsun hemşerim? Kafana göre gelmişsin elinde kamerayla geziyorsun. Şey de var. Yani mesela şu an bu abimiz dünyanın en güçlü pasaportlarından birine sahip. İstese daha da zengin olabilir diye düşünüyorum. Ev sahibi olur anakarada. Belki de vardır bilmiyorum ama belki burayı seçmiş de olabilir tabii. Ama o burada yaşamayı tercih ediyor. Bayağı bildiğiniz bir şehir yalnız burası ha. Yani öyle küçük yüzen köylere gibi değil. Selamünaleyküm. How are you my friend? Abilerimiz burada yaşıyor. Sanki adada bir sigara içme oranı daha yüksek gibi anakaraya göre. Sonuçta yani burada otokontrol çok fazla olmasa gerek. Kendi hallerinde yaşayan insanlar. Demin şeyden bahsediyorum. Koh Phangi adası diye bir ada var. Yüzen bir ada. Tayland'a bağlı. Müslümanların yaşadığı bir ada. Kurdukları sistem, kurdukları ev buna çok benzer. Bu şekilde bir ev. Ve o adanın bir özelliği var. Adanın bir futbol takımı var. Bu futbol takımı şampiyonluklara imza atmış. Belgesellere konu olmuş. Hakkında kitaplar yazılmış bir futbol takımı. Koh Phangi Futbol Club diye. Şimdi böyle bir yüzen köyün üzerindeyken o köyden de bahsetmek istedim. Çok ilginç bir köy. Tayland'a giderseniz Koh Phangi adası. Doğrusunu yazarım videonun üzerine. Çok orijinal bir köy. Orada gidin top oynayın abi. Her yerde futbol sahası var. Adamlar suyun üzerine bir futbol sahası inşa ediyorlar. Ve ben oraya gittiğim zaman ben yüzen adayı gördüğüm gözüyle bakmıyorum. Ben buraya geldiğim zaman bu insanlar yaşama, hayata nasıl adapte olmuşlar? Burada nasıl bir yaşam kurmuşlar? Nasıl mücadele etmişler? Nasıl çözüm yolu bulmuşlar diye bakıyorum. Böyle bakınca da işte
ve hani gezdim gördüm değil, onların o mücadelesine şahit oluyorsun ve hayata karşı bir motivasyon oluyor bende. Bilmiyorum sizde de aynı duyguları paylaşıyor muyum? Bakın şimdi geldik bir diğer colorful house. Renkli evlerden bir tanesi burası. Burada guest house da var, yani burada gelip konaklayabileceğiniz bir alan da var. O buralarda muhtemelen yanan yerlerden bir tanesi. Şu evler çok güzel. Bakın. Hello, how are you? Good. Owner of the travel. I am a YouTuber. You are YouTuber. Yeah, I am a YouTuber. No, I don't have a travel agency. You are from? Prepare. Yeah. You are from Yeah, I'm from Turkey. Yeah. How did you understand? a little bit. A little bit. Can you speak a little bit Turkish? This is a little trick. You are a backpacker like me. I am also me too. You are French? Czech. Okay. Have a nice day. Thank you so much. Bye. Thank you so much. Bye bye. Evet, abilerimiz de laf attı. Güzel. Gördüğüm nadir turistlerden bir tane. O abilerimizle muhtemelen 2-3 sefer daha karşılaşırız eğer gitmezlerse. Çünkü ülke çok küçük olduğu için bir insanla 2-3 sefer karşılaşıyorsun zaten. Yeni bir guest house yapıyorlar bu tarafta. Herkesin dediği bir şey var. Yürürken dikkat et diyor. Yani ahşap olması güzel ama çocuklar falan, mesela küçük çocuklar var. Bu insanlar, küçük çocuklar Allah korusun buradan düşebilir. Bir de düşünsenize şurada düştünüz abi. Sen ne yapacaksınız düştükten sonra abi? Nasıl çıkacaksınız yukarı? Sanki yanlış yerdeyim gibi bir his var içimde. Yani bu yol o yol değil. Ben şu anda özel bir mülkiyete girmiş gibi hissediyorum kendimi. Şöyle bakayım. Aynen öyle. Ama şimdi anladığım etrafını neden kapattıklarını, çocuklar düşmesin diye yapıyorlar muhtemelen şunları. Hello. Bakın arkadaşlar, şunları bence ekstrem bir durum için yapıyorlar. Yapmışlar yani. Öteki türlü çok ürkütücü. Abi ibadet ettikleri yer ama kapı kilitli. Solumuzda buranın TED'i arkadaş. Elektrik dağıtım tesisi. Şu evler sonradan yapılmış evler. Biraz daha hani demişler ki daha güvenli olsun, daha yüksek olsun. Ahşap olmasın en azından alt tarafları ve betonları vesairesi. Ve bu tarzda evler yapılmış. Daha düzenli değil mi? Bakın biraz daha. Şunlar daha geleneksel evler. Sağ taraftakiler. Soldakilerse böyle Toki gibi. Benim benzetmeler. Evet, şeyin Toki'sinde görmüş olduk. Ve köyün içerisinde bakın kendi sınırlarını çizen biri. Bakın ben burada yaşıyorum diyor resmen. Ben hayatı renkli yaşamayı seviyorum diyor. Ve bu şekilde benim sokağım, benim bulunduğum muhit güzel olacak diyor. Ve böyle bir alan inşa ediyor. Bakın önceki görüntüler nerede? Şimdiki bu görüntüler nerede? Hello sir. Hello. How are you? Okay. Good. Can I see? Are you from Türkiye. Turkey? Yeah. Turkey. Turkey. Hussein. Müslim. Assalamualaikum. Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. It's very clean. You are owner of this house? Owner? My house. Your house? Ah, So beautiful, maşallah. mashallah. Maşallah, so beautiful. Made in my. You handmade. Yes. You print. Yes. Maşallah, maşallah. Abimiz kendi boyamış burayı. Your name sir? My name is this one. S. Avgahmet bin Hacim Timang. Ah, Hacim Timang. Ajitibang. Hacim Timang. Okay, Hacim Timang. Are you hacı? No. Not hacı. Bayağıdır köyün içerisinde yürüyoruz. Size farklı farklı yerler gösterdim. Yeri geldi çöp gösterdim. Yeri geldi ayağımın takıldığı ahşabı gösterdim. Ama şunu anladım ki bugünkü videoda ne bahsettim? Dedim ki bugünkü videoda arkadaş dedim. Önemli olan işte Brunei'ye gidip işte şu binayı bu binayı gördüm değil. Önemli olan oradaki hikayeyi yakalamak. Ben de bu adada şu anda şöyle bir hikaye yakaladım. Abi bazı insanlar var. Şu anda sizin ekranda izlediğiniz abiler gibi, amcalar gibi. Bu insanlar abi karanlığı lanetlememiş. Mum yakmış insanlar. Bu insanlar ya ben etrafım benim çöp veyahut da suyun üzerinde yaşıyorum dememiş. Kendi bölgesini ne kadar güzelleştirebiliyorsa o kadar güzelleştirmiş. Buraya adapte olmuş. Rengarenk boyamış. Çiçekler getirmiş. Ve kendi sokağına girince hemen farklı bir atmosfere sokuyor insanı. Kendisi çok şeker bir insan. Rengarenk de bir yer yapmış. Şu anda benim için önemli olan tabii ki buranın çok büyük yüzen bir köy olması. Evet, buradaki yaşam alanları vesaire. Ama önemli olan şu amcamızın yaptığı, gittiği yeri güzelleştirmek. Benim için asıl yolun tatmin edici hikayesi şu abimizin yaşadığı hikaye, şu abimizin kafası. Evet ve onu da bu şekilde göstermiş olduk. Burayı da bu şekilde göstermiş olduk. Benim köyde gördüğüm en güzel yerlerden bir tanesiydi. Bakın şuradaki de ev. Şu abimizin
Yaşadığı da ev, buradaki de ev, Tokiler de ev. Tokiler bir tık ruhsuz oluyor maalesef. Yani iyi ki mesela bu iç taraflara gelmişim. Ana taraflarını görüp hemen dönebilirdim. Bir yerden müzik sesi geliyor. Acaba diyorum bir düğün mü var? Düğün olsa efsane olur. Şimdi bir de burada tabii ormanlara da değinmek lazım. Bu ağaçlar hem tuzlu suda yaşıyor hem tatlı suda yaşıyor. Bu bölgede mangrove ormanları var. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Mangrove ormanları da bana çok şey öğretenlerden. Onlar da çok güzel adapte olmuşlar tabiata. Ve hayvanlara da aynı zamanda kendileri yaşarken kökleriyle beraber hayvanlara da yuva olmuşlar. Hem korunak olmuşlar hem de başka hayvanlara da orada bir popülasyon oluşturdukları için bir avlanma alanı inşa etmişler. Hem barınıyorlar orada hem avlanıyorlar. Balıklar da avlanabiliyor mangrove ormanlarında. Kuşlar da avlanabiliyor derken kuşlar da önümüzden geçti. Güzel. Bakın yani solumuzda mangrove ormanları ve mangrove ağaçları var. Güzel ya. İşte diyorum ya, ayrıntılar seyahati en anlamlı kılan bölümleri benim için. Bu amcamız da bugünün bence en güzel, en renkli anlarından bir tanesiydi. Ben şu anda kaybolma modundayım tam olarak. Burada şey var ya. Burada yaşam da var mı bilmiyorum ama arkadaşlar Hazreti Ali'nin görseli, yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlış biliyorsam lütfen hoş görün. Buradaki Müslümanların büyük bir çoğunluğu Şafii mezhebinden. Şimdi burada görmüşken size bahsedeyim dedim. Ara sokaklar bayağı bir tehlikeli, Survivor gibi. Buralar çok kötü. Buralar çok kötü. Arkadaş demin Tayland'daki adadan bahsetmiştik. Dedik ki suyun üzerinde bir saha var ve o sahada futbol oynuyorlar ve o futbol takımıyla şampiyonlukları var. Hikayeleri belgesellere, kitaplara konu olmuş. Hello my friend. How are you? Türkiye. Yeah. How are you guys? Thank you so much. How are you? Thank you. Biraz top tepiştireyim dedim ya. Ve bakın işte hikaye burada başlıyor. Arkadaşlar burada top oynuyor. Futbol oynuyor daha doğrusu. Hemen Veli abileri atın bakayım abinize dedi. Biraz halkın içine karışalım. Çocukların içine. Şarjım da bitiyor. How are you bro? Abi biraz top oynadıktan sonra tekrar yürümeye gideceğim. Arka taraftaki arkadaş köyü inletiyor. Türkiye'de olsa çoktan polisi aramışlardı. Son ses şarkı söylüyor bağıra bağıra. Bu arada hafızamda olduğu için telefona geçtim. O yüzden bir görüntü farklılığı olabilir. Arkadaş köyün hakkını verdik. Köyü adımladık. Çocuklarla top dahi oynadık. Ve sığsıklam oldum. Bak yapmak isteyen insan yapıyor. Arkadaş adam kendine private gym, özel gym yapmış. Burada da tüm malzemeleri var, dumbbellları var. Şimdi çok da çekmeyeyim, koşu bandı vesaire hepsi var. Suyun üzerinde de olsa devam ettiriyor. Yapıyor işte bu kadar ya. Yeter de artar bile yani. Çünkü fazla baksanıza. Ne demişler? İman varsa imkan vardır. No bro, I didn't see. Arkadaş dedi ki timsah var dedi. Abi nerede bu timsah ya? Şu değil. No bro, can you show me? Arkadaş dedi ki gel sana timsah göstereyim. Dur bir dakika. Evet. Okey. Arkadaşlar timsahı gördüm. Wow. Arkadaşlar timsah da gördük işte ya. Bu köyde yaşayan timsahlar bunlar. Arkadaşa dedim ki ya dedim kardeşim burada dedim hiç dedim timsahtan hani saldırısından ölen var mı? Abi dedi 10 kişi öldü burada. 10 kişi timsah saldırısından vefat etmiş. Bu kardeşimin bildiği. Onlar da işte yüzen ve işte balıkçılık yapanlardan dolayı 10 kişi ölmüş. Şimdi başka bir ailenin evinden biraz daha yaklaşmak istedim. Arkadaşlar baksanıza yani bu insanlar timsahlarla beraber burada yaşıyorlar. Hayatlarını idame ettiriyorlar. Veya ola ki düşseniz vesaire yani şu timsahlara yem olabilirsiniz ya. O kadar. Yorum, beğeni, hype'larınızı bekliyor olacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.